Assalamu ɛlikum. Salam. Ur d-iban ara Ɛli? Akini a cousin, ussan-agi nniɣ-as xas ur teqrib ara t-id-tafeḍ. Amek, isemmeḥ di lkumirs-ines? Aql-i yeǧǧa-yi dagi nekkini d ameḥbus, kul ass, même le jour de mon repos. Amek, ur d-yettban ara maḍi? Yettɛeddi kan akka d abrid, ad yerrakli la recette ayen ara d-yaf, mi yerfed ayen ara d-yaf, ad iruḥ. Tenniḍ-as belli usiɣ-d si tmurt u seqsayeɣ-d fell-as? Nniɣ-as, yenna-d, tu lui donnes bonjour. Mi teẓriḍ, in-as, ma d idrimen yeɛni i yugad ad as-t-ḍelbeɣ, ɣas ad ihenni iman-is, ur s-ṭalabeɣ ara. Idrimen xas, teẓriḍ ara aql-ik ur yesɛi ara. Je te jure, lukan ad d-livrin sselɛa, ma yesɛa swayes ara nxelleṣ la facture. Oh, l'hôtel am wagi, l'hôtel restaurant yecban wagi, ur yesɛi ara lmedxul. Nxeddem, ila lmedxul, idrimen i kullec. Amek armi la teqqareḍ yezleḍ ihi? Ɛla xaṭer monsieur mmi-s xalti yebɣa ad yuɣal danger di la place de Paris. Nɛam a sidi, wi ɣer i d-ttini, i t-iselxen. Anta? Gernuca. Gernuca? Anɛam, ih, kra tunjiwt akkenni. Kul cehrayen kan mi teḥsa yekkunumizi ciṭuḥ n yidrimen, dɣa ad d-tas. U yernu tdibarki-d kan siwa ṣṣak akked llebsa-nni ara d-tels. Ma ara tuɣal syagi, ad tawi plusieurs valises ččurent, u argaz-is ad s-id-yerǧu di lmaṭar lɛaṣima, s ccuq, ad s-tini: "Ssalamu ɛlikum a chéri, je t'ai amené les cadeaux de Paris." Yenza nnif ay at leɛraḍ. Anɛam, mačči siwa netta, mačči siwa netta, at lɛar yuɣal si la mode. Tettɣiḍ kan, imi yessi-s n tmurt kksent fell-aneɣ sser dagi en pays étranger. Les immigrés xeddmen dagi, kul yiwen iqureɛ acḥal n nnefs di tmurt, wa ixeddem ɣef imawlan-is, wa la ixeddem ɣef warraw-is, u sqiṭiɛen lɣaci dagi. Ah, beɛda tunjiwin-agi am Gernuca, ur ttdewwirent ara, remarque, ssnent ṣṣlaḥ-nsent, ha? Ad iɣiḍ daɣen ttdewwirent akk les simples ixeddamen-nni kan akka. Xaṭi, ça les intéresse pas. Ttgabrent les commerçants. Akka am ugeswaḥ-agi n mmi-s ɛemti wuɣur xeddmeɣ. Ah, Isara Ɛli d mmi-s ɛemmi-k? D mmi-s ɛemti. Mmi-s ɛemti-k, mmi-s ɛemmi-k, neɣ mmi-s ɛemti-k. Mi d-tkecmeḍ yak-nni. Aql-i ččiɣ times, lameɛna Allah ɣaleb. Yiwet akka tneṭqeɣ, nniɣ-as a mmi-s ɛemti, iɣileɣ ad yi-d-ismeḥses. Awal-is iyi-d-iǧaweb, yenna-d: "Ma ur k-yeɛǧib ara lḥal, t'es pas content, nadi lxedma nniḍen, anda nniḍen, ṭṭef abrid-ik ar tmurt." Ini-as ad tenger yemma-k. Iɣil d aḥmal ay tḥemmel Gernuca-agi n twaɣit, imi la d-testeqsay akkagi ɣef fell-as, neɣ d zzin-is i t-iɛeǧben. Ini-as wallah, ahat inwa ɣef fell-as i d-tusa si Lezzayer ɣer da. Ur iẓri ara belli nettat tesɛa lmeqsud. Acu ara k-iniɣ, ur neẓri ara amek ara nexdem, yeɛreq ccedd uyeddid. Ur yeɛriq ara ccedd uyeddid, nekk af akka walaɣ, yeɛni ssriḥ yethel. Tigernucin am tigi d-yettasen ɣer dagi, ilaq ad zeyyren fell-asent acemma, ur sent-ttazzalen ara, ur sent-ttanfent ara ad ttazzalent ɣer dagi akken yeshel lḥal. La solution, sent-tekkseḍ les passeports. Mačči d nettat ara sḍelmeɣ, akka i k-d-nniɣ. Nekkini lukan deg ufus-iw ay tella taluft, d win ara yeǧǧen yelli-s, neɣ weltma-s, neɣ tameṭṭut-is, ad d-truḥ ɣer dagi ɣer Fransa weḥd-s ad tḥewwis, d win ara sḍelmeɣ ad s-ḥeffeɣ cclaɣem-is, ad s-rnuɣ aqerruy-is. Ma yella d wigi ixeddmen tura, ad tt-id-tafeḍ dagi ad tettmerriḥ, truḥ-d sin iṣurdiyen sihin, u dagi ad tettmerriḥ, ad k-tini gma yewɛer neɣ argaz-iw ttagadeɣ-t. Netta iweṣṣa-tt-id syinna, ad s-taɣ akustim n Yves Saint Laurent neɣ Christian Dior, amek i s-qqaren, u ad s-taɣ rriḥa n balafre, u ad k-yini nekk d argaz, u iceggeɛ-itt-id ɣer dagi, u yeẓra d acu texdem dagi. Ihi d netta ara sḍelmeɣ, d netta umi ara ḥeffeɣ cclaɣem-is.